hai lam sopiro tini ne ani ketal blog ge phoni basa ma khangro subai tabo kunga ge satchakawa kisa himgana ni thana nai thongo lamawo se ongkor himje phano satchakawa kisisa himan hanai thangtongta oblek inka ge to pura satchaka thana bage jalar mani hain asugui nasing tongmanu naina dan norong phno gana ikona hadi ora asugui nasing tongwano tobo thangya sekangbo satchaka thana bage jalar mani ano 다 힘내가 힘시가 힘다 힘내 당그래 아바 펴고 있던 거나 तीन साल बाहाय जानिंग न मियाले साल हामै साtung tungkha तीन ले बमति जानिंग चिन खाकलो थाइसा थाइ tongkha iko utamuti torka iko kera narek nani abono kera narek ola wak bahan be songsanai mosok kumun khagi trangrana oke yong sawi no stongge thangbai unasi sini dragon fruits bubar iko bekringka kana sonika kino bubar kionas kasuka wila kaisa roman do boja gajani orodang khamo romani nostongge shogai thanga omosok kumunna ang oras kalangnai tamigangke busoinar na bagi tabo pranani ingke jeo kethang abono simi tabuk terang thangnai moi songi jana bagi tabuk ke tolawo thangai charok muthungai mamui rok songrana ta moi rok songjano semeyako ang uskang nogo thanya da pro ang lucky tree tubuya da iko amai ke sky be wang sirwa haike tonnani bhagise ang tubi hai orang kangke to agina tonjak ge ko 1 2 3 और 3 टा हिंके और तै फांसा योरि रखता आ इनको आगिनि तोमा जगावनो मियानि दूध उठुंजे को नि तम कसम कलाय jaksa रो नंगना प्रोसेस हाकि मानावन ता फुंगां ता मुसं जाना नाइके हाजिन गुदक उसकांगो nok ni tumani hasing gudok sana muchungo nei ke ama binbari ni phai rohga da hasing bokong ke abna tabo gudok songnani mata puta bu sabai khlaye kisa hasing bokong no dogina nan hasing bokong gudok songmani bo monkha tabo opna klai gudok sinita mai bai gudok kan ke to songiri pai kya ke te mungsa mungsong na tongkho abok ke ulo songsina tabo nok phari pai gena saka nok phari pai te mungsa mungsong sinai da to manareng krasabo dasi bahar nai ja Hamza ning jauh kau ke gerah ke anh tatan di kikrok simitan di hai ke khok sita hai ke tabuk anh tan meng ke ba dasi baharung ke aso sana tini aso sama khishong je ang ke nostong thangnai ja phekok jak nu ya da bathai gang ke doi nostong ya hem khijanan ta Mwkhwi Songmani nangse diba tai mungsang ga ke khaklu bai a songtong abo a u buhu kolok tape adang kamu yabo na kira pai ti hinan bajan de a thu botongga dining ni table cover sunani nei chomari mani ke dining cover ni gami oi ko ka to haike ba kumai persai tong khobota bo khui ro bai grana Pungni samung ro pai tabo kungka ke dut nar na bagai
Asugui nasing tong paya ko yangke. Nasing balok suka. Tukunani dunar bai kangke tukusinata angke tukunar khap tong prong kangke. Sopai pan tong man otu renai atingke tukuyawai nasing ma tong. Sosa mwkhwi songsanani tabuk sosa rok helep nagrana ke moh ke narikel ke khaksa kurogui nakha ke sosa bwsili obodo ang pranai kaina bagui narkata bwsili no. Mwkhwi songma jagao ang tam rena nai ke kismis kaju badam moh ke elasi ke moh ke to paspuron to nango mwkhwi songma jagao ke oro sosa helbina kha ke te tespata te mosok gethei ke karaibo thok tungkha ke oro tespata kisa kwbang khe no renai bahai wngna bagui. Tespata rok mosorok baja khabe mani yagulo sosa no bo ang khisoni reka amsi naide ani kaju badam do kisa khamsi kangkai thangka ta amni kangke thok kisa hit wngkhala bage kisa khamma haing thangka ta hingke kunong ya khamphano ke narikel kurok jangno bo ang ri reka hingke tabo hingke swtui renai tei som tei mosok gura hingke swtui rok kom kheno renai kisa color kasad rok hingke sombo kisa no renai tamni hingke chini renai bula ke mosok guri kisa ri reka hingke tabo hingke chini risinai chini tabuk omsuk no regranai nangya hingke ulo tai kisa ruphinai te chini mwkhwi hingke to kisa kwtik na nango kwting ke je thogo heda ke chini ruoi chini ni bwtui rok kokbai mani yagulo tabo hingke suji reka suji hingke swbakna bagui ruta suji riyaoi awang gura bo khlai ri mano hingke suji reka ta ke ani mwkhwi songmani bo munkha norok bahai wngjakha comment kaisa di hingke tini ni video bo ani omsuk jora tino wngkha taisa kwtal video tubi